Maanna Aasianni juullimut tusarnaartitsineq KNR-ikkut Kalaallit Nunaata Radioatigut kingusinnerusukkullu TV-kkut aallakaatinneqartussaq aallartippoq. Qeqertarput tusaataat Kalaallit Nunaatalu Radioa maanilu aamma palaseqarfimmi sulisut allallu suleqataasut tamaasa tikilluaqquakka. Aamma tikilluaqquakka minnerunngitsumik maani tusarnaartitsinermi peqataasut erinarsoqatigiit arlariit tusarnaartitsinissatsinni taakkua immersuisussat. Tamassi tikilluaritsi. Taamatut oqaaseqarlunga ukua minnerunngitsumik nuna tamakkerlugu tusarnaartut kingusinnerusukkullu isiginnaarumaartussat tamaasa ajunnginnerpaamik kissaallugit juullimi pilluaqquakka. Aammattaaq eqqarsaatitsigut najorpagut ilannguagut toqukkut qimagussimasut. Nunarsuarlu tamakkerlugu nualluussuu coronap atuunnera pissutigalugu ilaqutannguagut takusinnaanngisagut eqqarsaatitsigut najorpagut. Taakkulu tamaasa juullisiorluarnissaanik kissaallugit versinnguamik tussiutiniittumik atuaassuunga. Imaapporlu: Qaa, avilortuaritsi siarnit tamassi, ullulersinnagu qaa sianertuaritsi. Eqqissineq nunamiunut pivoq, naalannartissiuk Guuti. Tamassilu suleqatigilluarnissassinnik kissaappassi, juullisiorluarisilu. Qujanaq, taavalu massakkut aamma ataatsimut atussuarput. Qujallusi qaangiutsi merlertut una, erinniortoq J. A. P. Schultz, taavalu taalliortoq Karl Julius Spindler. Takanna. Qujaffigaagut, erinarsoqatigiit. Taavalu massakkut Aasiaat nipaat marlunnik atuissapput. Taakkua atussavaat inoqatikka Ukorsii, erinniortoq Amerikkarmioq, taalliortoq Carl Steenberg, aammalu atussavaat Tipaatsungaarfik Juullia, erinniortoq taalliortorlu Efraim Hansen. Aasiaat nipaat takanna. Aasiaat nipaannut qujanaq. Massakkullu Qeqartussat, juullip evangeliua atuassuat. Qeqartussat takanna. Evangeliu Lukkasip allagaa imaappoq Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Ulluni taakkunani Kæsari Augustusi peqqusivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput. Aamma Juuserfi majuarpoq illoqarfimmit Nasaretimiit Galileamiittumit Judeamut Daavip illoqarfianut Betlehemimit atilimmut. Daavip inoqutai eqqarleriissortaalu nagguigigamigit tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Mariap ernivissaa nalliuppoq, pernaamminillu ernertaarpoq. Immullugulu nersutaatit nerisarfiannut ilivaa akunnittarfimmi inissaannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savanik paarsisut, narsaammiillutik unnuami pigaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakkap inngiliata saqqummerfigai, Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai. Ersigaalerpullu inngililli oqarfigai: Erseqinasi, takuat tipaatsunnartumik tusartissavassi, tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaassisup Daavip illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalugiaq immusimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik: Naalattarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu. Eqqissinerpili inunnut Guutip nuannarisaanut. Amen. Qeqartussat qujanaq. Massakkut Hansi aamma Dorthe Petersen marlunnik atuissapput, siullermik ukiumi taartumi qaasuitsumi Amerikkarmiut erinataat, taalliortoq Dorthe Petersen, aammalu Juullimi qiimasuttut, erinniortoq Kryber, taalliortoq B. S. Ingemann aamma Jonathan Petersen. Takanna. Ukiumi taartumi qaasuitsumi. Uisorilersara qilammeqaasiuk. Qaamanermik aatsisoq ersareqisoq. Qilanaalersitsimut taammiusunut. Uummatigut qiulersut qimmuleraat. Iluatsissaqarlunga misigivunga. Pilluartitaallunga inooqataagama. Ullumut atortitaasut aamma pillugit. Nukissaqartitaagama tuppallernaqaaq. Pisuussutima annersaat erligisara. Uummatinni issavoq katattussaanani. Pilluaat asanninneq angingaqisoq. Tunniunneqartarmat asagaakkanni. Qanortoq taanna pilluaat misigisara. Pilluaatissaanngilaq asagaakkanni. Qaasiutip aatsaat qaamaninnguaq. Tunniunneqarini aamma tamanut. Tunniunneqarini aamma tamanut. Juullimi qimasuttut inngilit qilammiut paratiisimi aggiapput taarmut pillutik aappipput. Massa saqqummernatik, massa saqqummernatik. Juulleqqut qimaffigaat tussiartoqartarmat ikku inngilit paarsisunut tussiarlutik taakkuttut tussiartarput suli, tussiartarput suli. Juulleqqut qimanarli maani immat Jiisusi taanna pillugu tussiarput. Hans aamma Dorthe Petersen, qujanaq. Massakkut tullinnguutissapput utoqqaat peqatigiiffiat. Taakkua atussuaat Qaatipaatsungaarfik Ulloq. Erinniortut taalliortorlu uani ilisimanngilagut. Takanna. Utoqqaat peqatigiiffiat qujanaq. Taavalu tullinnguupput ilagiisinniisaat, taavalu palisaqarfimmi sulisut. Taakkua atussuaat Naasut tamarmik toquffianni, erinniortoq Caroline Eller, taalliortoq Samuel Møller. Takanna. Ilagisinniisaat palaseqarfimmilu sulisut, qujanaq. Tullinnguupput kajumissutsiminnik erinarsoqatigiit. Taakkua marluk atuissapput. Siulliutissuaat Jiisusi inuuvoq ullumi, taavalu tulliullugu qiimmattagaarit. Kajumissutsiminnik erinarsoqatigiit, qujanaq. Taavalu maanna peqataatut tamarmik ataatsimoorutissavaat takuarsi juullilersoq. Taassuminnga erinniortuullunilu taalliortuuvoq Rasmus Berthelsen. Takanna. Taavalu massakkut qinnussissooq palaserput Dorthe Petersen. Takanna. Inoorlaannguup meeqqap tikiunneragut, siarnup kasuttarneqarneragut, ikittullu orpiup qaammarnganut iserfigivatsigut juulli. Asanninnivimmik Tunissutilik inuusummik aamma oqaassutilik. Tusarnertuaannartumik nipilik tikipparput nallermat juulli. Ajortuliortup silarsuaani ingerlaviup Qooqqup taarsuaani nikallortup aqqusinersuani ikippoq tipaatsuupput juulli. Ikikkukku orpiliaatinnguit, eqikkukkulu aamma meerannguit, tusaagiuk uummammi naasunnguit imerterneqarfiat juulli. Guuti ataatarput qilanniittutit, qujanaq maani oqaluffinnguatsinni eqqissisimanangaartumi nuannersumik ataatsimooqatigiissinnaagatta, naak pisut alianartortaqaraluartut, ataatsimoorluta unnersiutiginnissinnaagatta, tusarnersumik nipimik tusartinneqarluta, nukissamik tunineqarnitsinnut naak asasatsinnik maqaasisaqaraluarluta, alianartunik atugaqarnitsinni qutsavigaatsigit pissatsinneqarluta juullip tipaatsunnartui maanna ornissinnaalersikkakkit. Illimmi qitornatit kisivit kissumiarakkit, artornartunik atortitaasunik oqulisaakkumallugit. Amen. Ataatsimoorluta qinoqatigiitta. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali, naalagaaffiit tikiulli, piumasat qilammisut nunamissaarpili. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut, akiitsukkatsinniklu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortivut isumakkeerfigigivut, ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Naalakkap illuaqqulisi serningalutillu. Naalakkap kiinnaminik qaammarsarlisit saammaallutillu. Naalakkap isigilisit eqqissillutillu. Amen. Taamaalilluta ullumikkut ualermanna maani ilagiit sinniisaasa paasisaqarfiullu aaqqissugaannik juullerpalaarnerput naanialerparput. Raatiukkut tusarnaartusi, TV-kkullu kingusinnerusukkut isiginnaarumaartusi, tamassi uummammi pisumik juullinik pilluaqquatsigit, neriulluta aamma ukiumi nutaami iserluarumaartusi. Tamassi juullisiorluakuttoorisi aammalu ukiumi nutaami iserluarisi. Qujanaq. Taava naggataarutigalugu atussuarput Rasmus Berthelsenip taallia Guuti peqqutsinnermiu.